nāpa dāngi sāma tā stīlē, tā tīrīngi lōpsēn tī ngūzhū shūgī. Tā tīrīngi lōpsēn tī sāvīya yuwa nīpās. Sāvīya yuwa nīpā lā dī kāna kārē lā nā nī nāma māmu kī tāyā tā tī lā yuwa nī chī varu wā. Nī rādā māmu kī tāyā tā tā ngārdā mū kī tāyā tā lā nī gāni shū sūmā rē tū sīn zā tā tīrīngi tī yuwa nīpā. Nī ngārdā mū kī tāyā tā wā tā tī kūrlā chūyā yī. Tā nīpā nāma ngārdā mū kī tāyā tā shē pās. Chū tīrū jī nāru māmu kī tāyā tā kāngshī kīs, tā nāru gāng gādā mū kī tāyā tā yīn pā lā, anī nāru māmu kī tāyā tā yīn gu rē, tsa nī kī sīr chīk chī. Anī tīrū jī gājī chī jī gādā mū pā tā sī chēr wā, anī nāru gāng gādā mū kī tāyā tā ngō yīn sī. Tā anī gādā mū kī tāyā pā lā kārī rē dā na gājī chī tī gī, jūrā tī gī gājī chī gī gādā, tī tā sū kū pā chī lā, anī nāru gāng gādā mū kī tāyā tā lā nī tī lā gī wā rē, tī gājī chī gī gādā. Ani tasu kubi ta tindi gyurwa chila, ani gada mkwi taayang tasu, ondire. Ani ta tila ina katsi yore lana pichao zina, nanchi mani gala tembi gada mkwi taayang tasu. Pansi pangar la tembi gada mkwi taayang tasu lana niyo. Ta nanchi mani gala na kandi chile lana, ta ghani shu sumbare, pichao zina, tsaro dan chanro niti nanchi mani gare, nyamchi de nita mewa nga watirwa. Ani nawa dha mimba nyingu dhi nanchi mi nyingar, karchi gila nawa dha mimba nyingi dhi nito mimba ngawa dhirwa, dhidhu gani shu sambari. Da pensi pangar lana, ani bija zina kawa dha mimba, taba dha mimba taba, ngawa dhinzu pensi pangar yimba oda dhiri. Dhu zinza pensi pangar la tenbi ani ngarda mikwi. Da ngarda mikba lana, da chi tiki ngarda, yana gaji chi tiki ngarda, ani tos kuba, oda dhiri jiri. Tā lēnchīng mēnīng gārlā tēnbī gārdā mūkī tāyāng tā tī kāndī jī rē lē nā, tī rūjīng gārdā mūkī tāyāng tā kāngshī sī. Tā lēnchīng mēnīng gārlā tēnbī gārdā mūkī tāyāng tā yīng bā lā, anī gārdā mūkī tāyāng tā jī yīng gu rē sī, tā tī yīng gu gu wā rē. Anī tī rūjīng gājī chī tā lēnchīng mēnīng gārlā tēnbī gu nī mēntuān bā rā nī wā tī, lēnchīng mēnīng gārlā tēnbī anī gārdā mūkī tāyāng tā hōng gu yīng sī. Tā lēnchīng mēnīng gārlā tēnbī gārdā mūkī tāyāng tā jī yīng bā lā kārī yīng gu rē lē nā, yūrā tī gājī chī tā tā nī wā tī lēnchīng mēnīng gārī yīng gu rē sī. ḍān tā rā tā gājī chī tī tā gārvā chī tā sū kū gu rā wā, tī tā gārdā mūk bā lā gī wā tā gājī chī tī tā gārdā yīng jū chī tā sū kū gu rā. Tā tī gārdā tī yā kārī rē lē nā, anī gāwā yīng bā mā sē gāwā gā nā lā nī, anī lēnchīng mēnīng gārī yīng bā. Tān dūr dī wā nā yūrā tī gā tā tā gājī chī nī wā tī lēnchīng mēnīng gārī yīng bā tī rī chī lā, lēnchīng mēnīng gārī lā tī bī gārdā mūk kī tā gā lā nī wā tī lā gī wā rā. Tā nī bā pēnsī pāngar lā tī bī gārdā mūk kī tā gā lā tī gā lā, yā pēnsī pāngar lā tī bī gārdā mūk kī tā yīng bā lā, jī wā tī rū jī, anī tā gārdā mūk kī tā yā tā jī yīng gu rī sī, tā tī gu gu wā jī. Anī tī rū jī gā jī chī tā pēnsī pāngar lā tī bī gu nī mīntū bī rā nī bā tī, pēnsī pāngar lā tī bī gārdā mūk kī tā yā tā hōng wā yī sī. Tā nī dūr dī wā yī nā pēnsī pāngar lā tī bī gārdā mūk kā lā yī gā lā, jī wā tī gā tā tā gā jī chī nī wā tī gā wā yī bā mā sī pēnsī pāngar yī gu rī sī. Tā yurā tī gājī chī tāng gārvā chī tāsu gu gu rūwa ngārdā mūpā lā dī gāndā, yurā tī gājī chī tāng gārdā yu chī chī tāsu gu gu rī. Tā tī ngārvā tī kārī rī lā nā lēnchū mūnī ngārdā pēnsī pāngar nī yuwa gā nā lā nī, pēnsī pāngar yu chī chī tāsu gu gu rūwa, tā tīndī chī lā nī pēnsī pāngar lā tēmī ngārdā mūpā āsī, tā tīndī chī lā gī rūwa. Nī lēnchū mūnī ngārlā tēmī, lēnchū mūnī ngārlā tēmī tāyāndā tī lā yā nā tā yuwa kā sī yuwa rī lā nā, Ani jiong gar mu, chepsheng gar mu, rangzheng gar mu, rangzheng tang gar yu rangzheng mu pa, ani gar yu ndiyu mu pa, dhubung gar mu, jiong tang gar yu ndiyu mu ki taayang to, jiong gar yis. Lanchi mani ngar la tenbi, ani taayang to di la. Ta tiig na la ni jiong gar mu, tangpo di jiong gar mu di kaji re la na, piya jia zhuna gyurwa kuwa yi na, tangpo jiong gar mu ni parna me tu jenbi chero nambi, khar chi zhina chi zhen zi. Chandri pono si jin chukwa me di zi. Mithub chanpi chavar nambi chiris. Ta ti kuyon di gaan la juraan di kandhi chi lagi yorin, mithub chanpi chavar nambi kharchi zhena chi zhen, la di gaan la kari lagi yorin lana, mithub chanpo mi yana, mishchik chanpo mbar desa ga, kharshiko sacha tina chi zhen, ta kharshiko yana, loshiko yana, chibra yomar, kharshiko chi sacha tina chi zhen. Chang la di gaan la gaan la chang namchi, chang mo dan sawo la yaga, chang wa dir, chang we rukwa la yaga dir, ti yin du polong shi la di gaan la, Ani nga zu namchi choma shivu chagang di gana zibu ni pu ya lang yung duwa di la chanwi njiwe polong shiz. Zibu ni pu lang yung ya di kari yung njiwe re lana chanwa di yung njiwe re. Rezo ya chanwa di yung njiwe la ani zibu ni pu ya lang yung kiwa ra wada di re. Ani chanwi polong shiz lana tingdi jir. Ta jin chokwa la di gana mentu ni panjo di ba wada di re.
Tati meti, strongly do, polonji, the jun chowa, muntini, do the wati, meti, kawala, mitu jambicharu, nobichiris. Mitu jambu, michi jambu, bardes, and saja tila, chowa, do, zubuni, puya lion, eti, muntuba, jinchawati, your maris. Maybe jim separate, and saja tila, mitu jambu, as, or that indigi. Then dindigi duran di, kabla, any mitu jambicharu, nobichir like, tati. Jingarmu is. Tandu polonche, jinchwa, meti like the two things, tandu polonche, mebati, ni dujichiro. Then di gazichi carrelana, ni tandu polonche, tandu du polonche, di gazichi. Then tandu polonche, di judi carrelana, tandorva, tandi like the sub duje, tandu duins, di judi, tandorva. Ani tandor di insa, ta tandor in las, tandor di tangarwa carrel, mirwa. Tommy Rawatan, Dosson, you did me, but you say that. Dear Mupam, do you patos kuja yuza? Any gazi chi tigi, jutang garwachi tos kuja. Jetan jingar mugler. Jetan gazi chi tigi, jutang garwachi, mupam, you patos kuja yuza, jingar mugler. That meter can be children be catches in a chijes, tandu polon chies. That tandu polon chie ladigala. Tigi judi carrelana, tomarwa. Chesan gazi chigi judi tomarwa. Ta tomi roba tita gavati carrelana, mirwa. Chesan me mupichir. Yana me ubichir lani, durati kuja yuzan, ani judanga at jungar mugris. Gazi chigi judangarwa mupam, ubatos kuja yuzan, jungar muglarel and what that indicated. Tila jungar muchi, tensi chichi bijin say yuti. Tandu polon se chi ju, tandra in las. Gazi chi tandu polon se tigi judi, tandra in las. Tandra titangarwa, garu me. Tandra titangarwa, miro. Ti mupam, yopatos kubina, any jungar mulakuya, elen. A jungar musongo, jimzin tiri. What is it? Two sins, any jabatila karil and a jurandi, tata, gazi chi nuti, any lenchiminiker chati, two sins, and the lenchiminiker taga yorwa. Tiri. Then dig tadi garil, mitucham bichar no bayana, mitucham butiro. That dig gazi chidi garil, and twenty polonchero. Two things, mitucham bota, twenty polonchin, nibuti, garil, and lenchiminga chadi, or two things, lenchiminga latin bitayan chadi, or that dig nala, lenchiminga latin bitadela, any lenchiminga latin bitayan to tell an answer you are two yoganoloni, tambo, junga, mugila. Then the jungar mugin be jinse karil and gazi chi tigi chu titang garwa tiktas kuba insa and the jungar mugila gyo. Tuesday in the gazi chi di karil and the tondu polonshi. Duji chi di karil and the tondu polonshi jinjawa meba diwa. Tuesday in the tigi gazi chi di tondu polonshi. That tondu polonshi tigi and the ju tang garwa tiktas kuba insa and the jungar mugila gyo. That is sungyo. Then Dela and Ships of Wooting is Amotana Tingun Tundre Mabuyo Mari, Ju Ngarmus. Tanyan di Rangala, Guadian Kariju, Gozi Chi Tiju, Dance, and Ngarwa Mugam Yubatos Kubat, Vigila Jungarmus. Gozi Chi Tandu Ponoche, Tiju, Tanror, Titan Garwa, Mitas Kubayan, Jungarmulani. To Sungir, last one, to Jiche.